Dyn ni'n mynd o gyda fi nawr, mae un pumed o un o fandiau. Siwr o fod gorau Cymru. Dyma neb llai na Mei Gwynedd o'r Sibrydion. Siwr i ti, Mei. Da iawn, diolch. Falch o gweld ti eto. Ie, yeah, neis bod yn ôl. Falch o glywed. Nawr de, newn ni ddechrau gyda ochr cerddorol pethau. Iawn. Clywed bod stiwdio newydd gyda ti? Oes, da ni, band Sibrydion, da ni wedi ffundio stiwdio o'r diwedd yng Nghaerdydd. Cool. Daeth ni symud i fawn ar ryw ddeifis yn ôl, mae'n siwr. So, mae'n briliant, mae'n eitha. Pryd mae gitar, bod dim thynna'n bildio fyny dros blynyddoedd, tod, so... Yeah. Tod, mae'n neis gallu symud o'i gyd o'r tŷ a rhaid o'r wlad. Bod dim fe'i gilydd, so, tod. Cool. Ie, ie. Chi wedi recordio dipyn yna eto, neu? Da ni wedi bod yn neud demos, really, i album newydd. Da ni'n gweithio neud. Okay. Felly, ie, ond fyddwn ni'n yn recordio fanna hefyd, tod. Great. A dyna fel ni'n deud, gan bod dim yna, mae'n gret, mae'n neud pethau, tod, dyna'n gallu gweithio lot cyflymach, mae'n ffordd, tod. Mae'n cool, felly pryd chi'n bwriadu i ryddhau rhywbeth nawr? Dwi'n meddwl fyddwn ni'n edrych ar tua hydref hwnna. Cool. Ie, ia, rhaid allan, ia, tua rhaid ag yna. Ydy'r sain yr un peth, neu ydy datblygu ti'n bach, neu ydy newid mewn unrhyw ffordd? Dwi'n meddwl fyddwn datblygu mewn ffordd. Dwi'n meddwl yr album ola nath ni'n neud, sef Campfire Classics. Ie, nath yna dda iawn. Ia, a dyn, oedden ni'n eitha balch fyna, cos nath ni'n recordu fel mewn amser eitha bach, ti'n meddwl, mewn pethefnos fyna. A trwy wneud hynna, oedden swndio wedyn, oedd o'n swndio fel, tywod, ddili album swndio, tywod, fatha, yn ytrach na wneud bits a bobs, tywod, so... Ie. So, da ni'n gobeithio chi wneud o eto mewn amser eitha bach yna, cadw rhyw fath o gysondeb. Gret. Yeah. Edrych ma'n fawr y glywed hwnna. Felly, sôn am ddeunydd chi wedi wneud yn barod fyna, Campfire Classics. Yeah. Chi wedi penderfynu cael prosiect eitha diddorol mewn mlaen gyda bach o elgymysgu? Do, doth, mae wedi bod yn mynd ar stipyn hwnna, ond Luke dyn o fo, mae o'n chwarae yn y band Drum Beagle. Ie. Yeah. A wedyn nath o gynnig ail-mixio i yn y caneuon i Gwyn David, dwi'n meddwl. A ddyn mynd cool. Rôl ti dwy fynnaf yn ôl. A nath o droi, oedd ni rili hapus fo be nath o. Fytha, mi'n neud stwff dub, fytha, ti'n gwybod? So, wedyn, yeah. Nath o ddeud, o, dwi'n gwneud neud album cyfer chi. So, mae'n gwneud cool. Deg ond yno. Dwi'n gobeithio, dwi'n rhaid hwnna allan hefyd. Dwi'n gwybod, lla dechrau'r haf, gobeithio. Gret. Gobeithio, ie. Edrych fan'na clywed yna. Ie, ie. Mae'n swnio'n wahanol iawn. Rili gwahanol, yndi. Mae wedi cymryd bit bach o ffrynnau, lle ti'n rili clywed, tywed yn iawn. So, na, mae'n rili diddorol. A ar gael yn y siopau neu'n digidol, neu? Dwi'n meddwl beth rwy'n ei wneud ydy jyst roed allan y digidol, tywed yn fel. A dwi'n gan i weld, cos yn haws. Ie, jyst cyn y doleg, fi'n meddwl, o'n i siarad gyda chi. A oedd Sibrydion wedi gwneud yn dda iawn, oedd eich album chi yn rhif deuddeg yn siart albumau yeah. Cylchgrawn Culture, Sunday yeah. Times. Ie. Yeah. Ac oeddech chi mensch bach oedd yn sethau hefyd, oedd? Do, do. Mae rhywun yn alicio ni, anyway. Siwrt yn teimlo i gael sylw fel yna? Brel, oedd o'n gret. Oedden ni'n gwybod really be i ddisgwyl o raid album Saesneg allan, twod. Ie. Yeah. Oedden ni'n meddwl bod o'n bwysig i ni wneud. Bwysig i ni gan un y ddwy iaith, dwi'n meddwl. Ie, yna'n cyfle i chi chwarae ddau union, gyda lleidfa. Ie, ie, yn union. So, oedd o'n hwyl hefyd, wedi gwneud gigs lawr yn Llundain, fath hynna. Oedd o'n lot o bobl Cymru Cymraeg dod, yn byw yn Llundain, dod i weld ni. Ie, mae'n cool brel, yn dda. Ie, mae'n dda allan, tywed... Cyfleidyn nhw. Ie, so gobeithio, na i gan y maen, tywed, neu chyfach mwy. Ond ti wedi dechrau rhoi gwersi gytar hefyd? Do, dwi'n gwneud amball llun. Iawn, mae'n gret, dwi'n enjoy, ia. Ti'n meddwl jyst yn atgoffa fi, really, pryn i chi ddechrau chwarae gitar a dyn fatha. Mae i gychwyn yn ffwr, mae o'n, mae'n siŵr eitha anodd pethau, ti'n gwneud hynna, mae eitha, ti'n fawr. Ie. Ond, dwi'n meddwl un o ti gael yr hang yn fawr, pobl wedi mae pethau'n clic clicio rili cyflym, ti'n fawr. Mae o'n, dwi wrth y modd chwarae, ti'n fawr, dwi'n wrth y modd dysgu hefyd. Bach yn newyddion cyffroes gyda ti ni fyd, yn does? Llo'n gyfarchiadau i ddweud ti? Ie, ie, ie. Lindsay Rwraig yn disgwyl. Yndi, yndi. Yey! O, a fi'n clywed bod yna hobi newydd wedi datblygu o achos hyn? O, ie, da ni'n symud i fod yn tŷ chydig yn ôl, a dwi wedi gorfod dysgu sy'n mynd o'i silffoedd cymryd, a dydw i ddim yn dda yn llynydd, mae'n gyd yn gam. O, fi'n siŵr bod yn... Yn fynaf, mae'n rhaid i'n gwneud job beth yn dda i fi. O, mi'n clywed bod ti bach yn flir ac yn colli yn twm. Ta'r ffaith O, cool. Wel, pob lwc a llawn gwrchiadau eto i ti, Lindsay, a diolch yn fawr iawn am y sgwrs. O, diolch yn fawr. A na gweld ti'n y quiz nes ymlaen, ond diolch yn fawr iawn i Mei Gwynedd.